Raka lagi batuk sakit nih. Wah, mau cari apa kak? Kepiting. Ini mah ada kepiting di sawah. Ada persawahan. Mau cari kepiting sama ngededein ini si Raka biar kena sinar matahari, biar badannya agak enakan. Dari kemarin batuk nih, batuk loh. Tuh Pak Po tuh semprot-semprot. Semua dari sini ya, parkir sini ya. Area persawahan. Lewati kah? Udah ya. Agak ya. Halo. Ini kepiting besar. Udah dapat lah satu kan. Putih. Ini wes kungkum baru ya. Yes. Hati, gini. Ini mengkabur bobrok airnya. Bobrok, sini saya. Udah dapat satu gitu. Lebih kecil kan? Lebih kecil. Enggak oh. Nyemplung aja. Sini. Berani nyekel kecil. Berani. Hati, beling. Dapat satu ya. Cari lono. Cemplung iko. Tuh. Oke. Dicapit tuh iko. Mana itu dicapit? Kuwi kepitingnya mau aku agak berani. Capit kepiting iki. Ben, tak apa-apa. Apa ini? Lang. Hmm? Lang.
Oh, jenenge apa? Dia patah. Iku atas. Ini apa mau gua kerangnya? Melayu. Buyunya Melayu, ndelek iki ngerong di sana mau aku nyekel. Nyari di sono lho penak ya. Demi Melayu ya. Yuk. Lanjut. Jalan sambil cari kepiting. Iya. Awake sehat, Bro. Berjemur cari kepiting. Panas. Masih batuk lu. Iya, jatuh loh Minggu. Ini berjemur kepiting loh. Di area persawahan menjemur si Raka lagi sakit, lumayan biar sehat. Pengen dek sono mau Raka berjemur di sini, dapat vitamin, menyehatkan. Lari kan, kabur kan cuma.